Kuria di Tuhan, nenolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat, salam sejahtera di hita salhuna. Tapas sadar hatta martanya kita. Damini di batana sumurung sian saluh roha. Ima mangaramo hati-hati do pikramuna saluhuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni debatana sartu hita dia pala partikyanon. Dia nek mai sian surat ni Apostol Paulus tu Huria Filipi bid 24 mamuka mai sena sada masuk satu ayat itu omahata di Tuhan tapai di humah. Ope hamu akadongaku na hinalongan jala na hina si holan halalas ni rohaku jala tupalhu songonima marsiohot tamu di bagasa Tuhani hamu akka haholongan hamu eudia doho sintike huapoi mahamu asa marsadani roha di bagasa Tuhani helek-helek madohotto ale sunsugos na botor urupi mana sida akka nang madungani ya marukil humokok barita nauli rapon si Clement dongaki saulaun na dibanari di buku hanguluanido guarna sida malas ni roha mahamu totong di bagasa Tuhani hulaki ma madok malas ni roha ma hamu pabotohok kamu nama habasaromuna tu salut halak donok do Tuhani unang horso kamu agiaah alay sadok pabotohok kamu nama tu debata pagidomuna marhite-hite tangiang dot elek-elek mardongan mau liate jeladame ni debata na sumurung sian saluk na roha ima mangaramoti akati-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus ido pajahona damang denang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus molo suku tuhita ganuk marsada-sada ahado sibosirna ubahin na olo hita holso di bagasan parngoluang. Mungkin ragam do. Adong do alanyaka perekonomian. Adong do alanyaka geleng. Adong musedo alanyaka sitaono. Jala molo nunga holsoak kita. Jujud do magwa kapakirimot. Alenda gabi suku-suku musenang bohado carana di bagasan parnguluon asa una kolsoaki manang adong do jolma na di portibir nasional holsoa totu dohonon nami madana damang dena nanolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di harta ni Tuhan na sahat tuhita dia pala partikyanon tung masetakasdo di sosoy Apostol Paulus huria na adong di Filipi takasdo do imana huria Filipi ima huria na dihaulongi ibana jela kajolma na porsia bahkan akadongan sa ulaw ni si Apostol Paulus tung maseholong situtu doroha jala huria piripis sada huria na pinajonjong ni Apostol Paulus. Totu dihirim apostelido asa totong na sida hokmat pakirimo tu debata asa totong marsada ni roha na sida asa totong marsitukul-tukul na sida. Sian bagasan penjara do ditongos ibana surat no. Alesa lu le patudun holong ni roha na maradok pun huria. Tarbarita do tu Apostol Paulus na tubuh perbadaan di tonga-tonga ni huriai terlumo bima na tubuh perbadaan di si Eudia do sintike dua halak para puan na marhamaranggi alai dam cocok na sida
Gudang aka pada bisu pada nai baru madokong. Dan cocok nasida ala mengaluli sama. Gudang madokong musenang. Dan cocok nasida ala nisada merasa na paling berjasa. Ale gabi nasuna marjasai na gabi dapat puji-pujian. Di boto apostol Paulus do sarunai. Ale ini dipanggil do ibana marhite-hite surah naon asa totong nasida marsadani roha di bagasatukan. Jala dipanggil do ibana dongan saha porsyotna. Imana margoa sunsugos do si Clement asa nasida mangalir roha asa dipadame nasida imasyodia do imasintiki. Ali damang daina nalong di bagasat tuata Yesus Kristus. Hasa daun ni roha di na pinangido na apostol Paulus dan hasa daun ni roha na mangaluli akaparutungan ali hasa daun ni roha di bagasat Tuhan. Hasa daun ni roha di bagasat Tuhan na marlapatan naik kopajulo dinasida ima holong dang be akahagiyo na kapardagimo dang be hadiriyo na sabi alay holong ni debata nang mangulu nasida di bagasani ima naik kopajulo dinasida asa gabe dapot hasa daun ni roha damang denang nanong di bagasat tuata Yesus Kristus. Dipangido apostoli do musenang tunasida asa totong mangatu sinasida nungatar surat guardinasida di buku hanguluan. Lapatannya ketika mereka sudah percaya kepada Tuhan, nama mereka sudah tertulis di dalam kitab kehidupan. Maka orang yang sudah tertulis namanya di buku hanguluan nekot pabotoh dinasida nekot ulah dinasida asa totong nasida malas ni roh di bagasat Tuhan. Hanya orang yang sudah percaya sepenuhnya atau hanya orang namanya sudah tertulis dalam kitab kehidupan yang mampu bersukacita di bagasat Tuhan. Dan magdena nanong di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite jamita na satu hita di apala partikianon adong dosa sitong na piga-piga hal na pinasahat ni debata manang na pinasahat ni turpu jamita tu hita hobar tu ujahan na madok unang holso kamu agiah so suku-suku kuda kania buhado carana asa unang kolsoh kita di bagasan pangolo na parjolo sahali marhite-hite hata ni Tuhanon asa unang kolsoh kita di bagasan akap parnglota ikototok kita pajongjokon hubungan keakraban dengan Tuhan. Manang mula secara sederhana asa unakol suak kita ikombangulu mahita dok di bawah. Setiap orang yang hidupnya dibangun dengan Tuhan atau setiap orang yang hidup dengan Tuhan, maka ketika dia khawatir dalam kehidupan, maka ada sebuah kepercayaan di sana. Orang yang khawatir di dalam kehidupannya supaya kekhawatiran itu selesai, maka dia harus menyertakan Tuhan di dalam kehidupannya. Dan dena nalong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabereng jo manak tu bagasan parngolota. Ahdo tutu si bosir nama baik kita harus di bagasan parngoluan. Tabereng mana? Si tahun nodo aka karedi do kalian asih. Tentu Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, apapun yang membuatmu khawatir, tapi untuk menyelesaikan kekhawatiran ini, Tuhan mau mengajak kita, firman ini mau mengajak kita. Bagaimana kita membangun sebuah relasi dengan Tuhan. Ketika kita sudah membangun relasi dengan Tuhan, maka kekhawatiran itu tidak akan pernah lagi melemahkan iman kita. Holso dirohai, biar dirohai, dan gadi mabasmur tapor syata.
Tetapi kita akan menyelesaikan kekhawatiran itu menyertakan Tuhan. Maka jangan biarkan kekhawatiran menghancurkan imanmu kepada Tuhan. Jangan biarkan kekhawatiran membuat engkau menjauh daripada Tuhan. Tapi kita harus mendekatkan diri, membangun relasi dengan Tuhan, sehingga kita mampu malas niroha di bagasan parmolo. Neku pajulutta las niroha do dan akabiar niroha. Napadwa damang dainang senhatan ni Tuhanon, buhado hita asa unang mabiar di bagasan parmolutta, di pangido tu hita asa totok kita sa pamikira di bagasan Tuhan. Bapak Ibu, jemaat Filipi pada saat itu ada kekhawatiran bagi mereka ketika terjadi perkelahian antara Eudia dan Sintik. Maka kekhawatiran itu bisa membuat mereka terpecah. Tapi firman ini mau mengajak kita, hatan itu anu menuju kita, molo tumpe tubuh di tonga-tonga parngolota isarana amado ina terjadi perbedaan. Pasti dosiga rumah tangga. Dihurie pesongonino. Molo nunga adung akka perbulat-bulatan di tongan huria. Pasti dosiga hurie. Alini damang dainang. Narumikot nekon hamulota di bagasan parlota sigaro pari. Asa saroha dosa pikira kita di bagasan Tuhan. Jolmana saroha dosa pikira di bagasan Tuhan. Berarti bu imana pajuluhun akka ulaw nadinggan. Bu ibana maulaw akka nadinggan di bagasan panulot. Hubat hatan di Tuhano di bagasan ayat palimahun. Di bahasa Indonesia dikatakan, hendaklah kebaikan hatimu diketahui semua orang. Di bahasa Batak didokon, paboto kamu nama basromuna tu salutna haram. Maka yang diinginkan Tuhan, yang diinginkan firman ini kita ganuk marsada-sada. Asa unang holsoak kita ikon sa pamikiran mahita aleni nekon ulahonot tatadanang sa pamikiran kita ikot totong mahita maroha basar antara keluarga demi keluarga ikot totong manasida maroha habasaro mana ikot totong nasida patuduhon kebaikan hati di dalam kehidupan. Napatulog damang dainang jalan naparpudi sahali. Buhado hita aso ng mabir di bagasan parngolta. O barto hata di Tuhano di bagasan ayat paunok pedokon unang holswak kamuna alimar hiti-hititannya. Maka setiap orang yang senantiasa berdoa kepada Tuhan, hobar Tuhan minggu rogation, ikut totong mahita di bagasan tangyang namang. Maka ketika engkau khawatir dalam kehidupanmu, Tuhan katakan kepada kita supaya kita berdoa. Apapun yang kamu pikirkan, apapun yang kamu rasakan, apapun yang menjadi pergumulanmu, dipangido di bata tuhita tapabotuhum maitu di bata marhite tangia. Holang taniyang do parhitiata. Maju di bata. Holang tanyang do parhitiata. Pasal haton holso di rohata tu di bata. Alinda magdainam. Dipangido tu ita gaduk marsada-sada jala om manarumik ko di bagasan parangolota. Salut na kajul mana porsia. Ikut gabijul masih pertanyaan di bagasan parangolota. Lalu kita akan bertanya, apakah ketika kita berdoa semua masalah selesai? Tentu tidak. Apakah ketika kita bertanya, gabi saya sudah bergumula di bagasan parangolota? Alay mga sahot tangiang. Gabi margugudo hita mga piaka parngolo. Jala mulo nungam margugu hita di bagasan tangiang ahamanekod dapot ta. Dapot ta madaham ini debata. Ketika kekhawatiran telah hilang, ketika kekhawatiran telah lenyap dari kehidupan kita, ketika kita menyampaikan kekhawatiran kepada Tuhan marhite-hite tangiang, damai ini debata inamanamia di bagasan parngolo. Alinda magdainang nenongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jami tahun mengajari hita ganuk marsada-sada asa anggiat dita
pajuluhon akatang yang di bagasan parlota. Unang behol suak kita, jalan molo tumpe aduk aka holso di bagasan mulutta. Unang pabuha muna tujul. Unang pabuha muna tudungan muna. Ale pabuha muna matu di batang, marhite-hite tagyak. Sekali lagi, orang yang khawatir senantiasa dia akan berdoa. Orang yang bimbang senantiasa dia harus berdoa. Orang yang banyak bergumul senantiasa akan berdoa. Karena doa memberikan kedamaian kepada kita. Dan karena doa menjadi kekuatan, gogota, mengadupi akka namaol akan narais di bagasan mulut tasiga dopare. Amin. Martanya kita. Moliate pasaruan nabi Tuhan. Diasi do dinggan di basam nong totong dilehom mutu bagasan ulu nami. Nunga taruli hami Tuhan marhite-hite hatam. Tongot Tuhan asa molo tumpe gudak akka holso di bagasan ulu nami. Naiko pabotono nami tuho. Jala naiko donganamu urupamu hami mangadupi salhunay. Biar niroha jujuk mabes sumurut hapor siyab nami. Alay biar niroha iko pajunoko kami tuho ale Tuhan. Mulyati madiho Tuhan dongani hami ganuk marsada-sada madalani akaparngon nami di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang. Salam sehat, salam sejahtera. Tuhan mamasu-masu hita.